trwy ddweud diolch yn fawr i Wyn James a Bill Jones achos oedden nhw'n cyfarwyddwyr i mi, ac wedyn i Robert Owen Jones achos trwyddo fo des i fyw a gweithio yng Nghymru, felly mae hynna wedi newid fy mywyd yn gyfan gwbl. Heddiw dwi'n mynd i trio siarad am Hynt a Helynt, y wasg ethnig yn y wladfa, a o'n i isio rhannu fy sgrin, ond dwi'n methu wneud o, mae'n debyg bod fi angen caniatad, Iwan. Ydy hynny'n bosib? Dyna ni, wel, ti wedi cael caniatad? Na fo. Ie. Felly, os dwi'n... dyna ni. Sorry, just un eiliad. Dyna ni. Ydy pawb yn gallu gweld? Ie, wyt ti'n gallu gweld? Ie, dyna ni. Ie, dyna ni. Felly, just sôn ychydig bach am y cefndir, yr ymchwil nes i pan o'n i yn gweithio ag astudio yn Prifysgol Caerdydd. Falle y prif enghraifft o'n i'n trio efelychu oedd y gwaith wnaeth Bill Jones ac Aled Jones ar y drych, sef papur newydd Cymraeg yn Gogledd America. Ac yn y cyfrol wnaethon nhw gyhoeddi, oedd yn ffantastig gweld sut oedd papur newydd yn rhan o gynllun adeiladu cymuned Cymraeg eu hiaith yng Ngogledd America. Felly o'n i eisiau gwneud rhywbeth tebyg yn edrych ar papurau newydd yn y wladfa yn penodol. Wrth gwrs, fel rhan o'r cefndir yn y 4eg ganrif ar 15, o'n i'n gorfod meddwl am ddatblygiadau gweisg argraffu ar draws y byd ac yn penodol yn Ewrop gorllewinol, a pha fath o effaith gafodd y datblygiad hwnnw ar dwf yng nghenedlaetholdeb Ewropeaidd, ac wrth gwrs, fel mae Simon newydd cyfeirio to fo, mae rhaid i ni ystyried y Cymru aeth draw i'r wladfa fel rhan o'r carfan hon, sef pobl gwynion Ewropeaidd aeth draw a'i credoau, a'i syniadaeth a ei gwerthoedd. Hefyd, o'n i'n defnyddio gwaith Benedict Anderson pan oedd o'n sôn am yr imagined community, sef a cyfeirio yn benodol a sut oedd papurau newydd yn helpu bobl i deimlo yn rhan o gymuned estynedig nad oedden nhw falle yn bodoli ac yn byw yn yr un ardal daeareddol. Un pwynt bach cyn dechrau edrych ar y papurau newydd Cymraeg yn y wladfa ydy'r y broblem o ddefnyddio papurau newydd fel ffynhonnell. Hynny yw, a mae hyn wedi dod yn gliriach wrth i mi aeddfedu falle ac wrth i'r 11eg ganrif ar 20 mynd yn ei blaen, ac fel ffenomen fel Donald Trump yn yr Unol Daleithiau a llywodraethau yn yr Ariannin, oedd mor glir gweld sut mae yr un stori yn gallu cael ei hadrodd mewn ffyrdd hollol gwahanol a gwrthgyferbyniol hefyd. Felly, mae yna dueddiad pan dyn ni'n edrych ar hen papurau newydd i meddwl bod nhw'n deud y gwir, ond nid felly wrth gwrs, ond maen nhw'n ffynhonnella gwerthfawr tu hwnt serch hynny. Felly, reit o'r dechrau, oedd y cysyniad yn bodoli ymhlith arweinwyr y mudiad gwladfaol bod cael papur newydd yn gongylfaen i fywyd cymdeithasol a diwylliannol yn y wladfa. Felly, yn y papur y Fanner, dwedodd Ioan Peder, ysgolhaig o'r cyfnod hwnnw, canlynol, bydd y wladychfa wedi newydd gael ei ffurfio yn ddechreuad o newydd i ni fel cenedl. Bydded y cwbl yn wreiddiol ac yn meddu neilltuolion Cymreig. Dylid gofalu am argraffwasg yn ddioed
a magu ysbryd llenyddol a pharch i ddysg ymysg y gwladychwyr o'r dechrau. Felly, da ni'n gweld y syniad yma am y Cymru newydd a phwysigrwydd yr iaith Gymraeg, y diwylliant Cymreig ac argraffu a chyhoeddi yn rhan greiddiol o'r cynllun hwnnw. Ac un o'r pobl pennaf yn mynd i'r afal ar cysyniad yma oedd Richard Jones Berwyn, mor ddiddorol, ym 1868, ac fel oedd Marcelo yn cyfeirio yn ei gyflwyniad gynne pan o'n i'n cyfieithu, yn 1867 mae'r Gwlad Fawr eisiau mynd rhywle arall. A dyma Richard Jones Berwyn yn mynd ati i gynhyrchu y papur newydd cyntaf yn y wladfa, papur ysgrifenedig, oedd ddim gwasg argraffu ar gael, felly mae o'n sgwennu'r tudalennau ei hunain. A prif amcan y papur newydd o edrych ar y cynnwys oedd perswadio'r Gwlad Fawr i aros. Felly dyma ni defnyddio arf mor pwerus ar gair ysgrifenedig mwyn cyrraedd yr amcanion gwreiddiol pan oedd y wladfa ar fin methu yn y blynyddoedd cynnar. Ac wedyn, dwi ddim yn siŵr pryd daeth y gyhoeddiad ysgrifenedig y papur newydd hwnnw i bend, ond wedyn yr ymgais nesaf ydy un gan Lewis Jones, un o brif arweinwyr y wladfa, ac yn 1878, unwaith eto, mae'n ddiddorol tu hwnt meddwl am y chronoleg, achos mae hwn yn flwyddyn cyn dechreuad conquest yr anialwch, a mae o'n penderfynu cyhoeddi y papur newydd ein breiniad mwyn magu mwy o ddiddordeb ymhlith y Gwlad Fawr yn y sefydliadau gwleidyddol ac mwyn ymgyrchu yn well dros hunanlywodraethu. Ar yr un pryd pan oedd Llywodraeth Canolog yr Ariannin yn dechrau ymyrryd yn mywyd gwleidyddol a chymdeithasol y wladfa ac yn dechrau talu mwy o sylw a meddwl o ddifri am fyddiannu holl Patagonia. Felly, yn rhifin cyntaf o ein breiniad, da ni'n gweld Lewis Jones yn sgwennu'r canlynol. Nifer o, caru'r ffordd oedd yn sgwennu, oedd yn defnyddio alffabet gwahanol. Nifer o freinwyr y wladfa yn teimlo dylid cyffroi y sefydlwyr i gymeryd diddordeb yn yr etholiad agosaol, etholiadau'r cyngor lleol, ac lleol busnes yn cael ei gario trwy gyfryngau Gymraeg, wrth gwrs. Ac nad oedd gwell cyfrwng i gyrhaedd yr amcan hwnnw na thrwy y wasg, a dan ysgrifiasant y swm rheidiol i ddigolledi y cyhoeddwr am len wythnosol fel hon am y 5 neu 6 wythnos hyd yr etholiad. Mae'r papur yn llwyddiannus, a dweud y gwir, a mae dipyn o trafodaeth gwleidyddol ynddo, a mae gael ei gyhoeddi yn ysbeidiol tan 1881, dwi'n meddwl, pan da ni'n gweld y rhifin ola. Ac wedyn, dwi'n trio rasio trwy'r hanes, jyst mwyn darparu braslun i chi, ond os oes gwir ddiddordeb hefo chi, jyst ewch chi i ddarllen y treithawd sydd ar gael ar-lein. Ac wedyn, mae rhaid i ni aros dan 1891 i weld y drafod, swn i'n dweud, prif papur newydd Cymraeg y wladfa, ac unwaith eto Lewis Jones sy'n gyfrifol am ei gyhoeddi ar y dechrau. Ac yn y rhifin cyntaf, yn mis Ionawr 1891, mae o'n dweud y canlynol. Wrth gychwyn y newyddi'r cyntaf hwn yn y wladfa, yr ydys yn deimlo dipyn yn bryderus ar iddo wasanaethu yn deilwng y neges o wareiddio a choethi sydd yn arbennig waith y wasg. Eithir pennaf amcan y drafod fydd gwasgar y dylanwad darllen a meddylion trwy ein cymdeithasiad wladfaol hon. O ddiffyg cyfleistra cymundeb ar byd, teimlo'r ydys ers blynyddau fod perygl i ni geilo ar ein sorod, heb hogi ein gilydd a gloiwi wynebau ein cyfeillion, ac yn enwedig
bod ein pobl ieuanc heb cyfleistra gwybod na thrafod tra'n agored i lawer o ddylanwadau mall ac anghaeth. A mae cymaint dyn ni'n gallu gweld a darllen yn y llinellau hyn, ond mae'n cyfeirio yn syth at y newidiadau cymdeithasol ieithyddol oedd ar waith yn wladfa ar y pryd. A fel dwedais i, efo llywodraeth canolog yn cymryd mwy o ddiddordeb ac yn gorfodi yr addysg yn fuan ar ôl hwn yn dechrau digwydd trwy cyfrwng y Sbaeneg. Hefyd mae'n sôn am y ffaith bod falle cyfathrebu ar hen wlad wedi dod yn fwy anodd. Os dyn ni'n edrych ar cynnwys y drafod yn gyffredinol, byddwch chi'n gweld newyddion lleol, newyddion cenedlaethol o'r ariannu'n a newyddion rhyngwladol. Mae yna golofn gan y golygydd bob tro, lle maen nhw'n trafod materion gwahanol, cysylltiedig â gwleidyddiaeth, amaethyddiaeth, yr iaith Gymraeg a newyddion o'r hen wlad. Ac yn y drafod mae yna erthyglau am ddiwylliant, gwleidyddiaeth, diwynyddiaeth hefyd, oedd yn holl bwysig i'r gymuned. Ar y cyfnodau mae yna golofn y merched, colofn farddol, fel mae'r teitl yn dweud, chi'n gallu gweld barddoniaeth yn yr ail, ac yn yr un gyntaf, wel, mae'n ystrodebol wrth gwrs, mae clofn y merched fel arfer yn siarad am sut i coginio a cadw tŷ yn lan. Ond mae yna ddarnau ysgrifennu creadigol diddorol tu hwnt o bryd i'w gilydd, a hen ddyddiadau a chronicla mae ymchwilwyr wedi defnyddio yn gymharol diweddar. Mae'r hysbysebion am siopa lleol yn ddiddorol tu hwnt achos mae yr iaith sy'n cael ei defnyddio yn greadigol iawn, a mae yna eiriau penodol o tafodiaeth Cymraeg Patagonia i'w gweld yn fanna. Ac wrth gwrs mae yna calendar y gymuned lle maen nhw'n hysbysybu'r cyrfa llenyddol cystadleuol, eisteddfodau, gwasanaethau crefeddol ac yn y blaen. Ar ôl i Lewis Jones orffen fel prif olygydd, mae yna pobl pwysig yn hanes wladfa megis Barchedig Abraham Matthews yn cymryd yr awena ac mae wrth y lliw am rai blynyddoedd fel golygydd. Ond hefyd, a cyfeirio at Eluned Morgan, bydd hi yn disodli Abraham Matthews am gyfnod ac bydd hi'n gyfrifol am olygu papur newydd am gyfnod. Yn eithriad wrth gwrs bod dynes yn gorfod, yn cael y cyfle i redeg y papur newydd, ond roedd hi'n arweinydd ac yn, fel mae Wyn James wedi esbonio'n barod, oedd hi yn olynydd i'w thad Lewis Jones mewn ffordd. Ond mi welwn ni pwysigrwydd merched yn mywyd y wladfa yn ddiweddar yn yr 20fed ganrif. Felly, yn yr ymchwil, o'n i wedi rhannu drafod mewn gwahanol gyfnodau. Yr un cyntaf dan y flwyddyn cyn y Rhyfel Byd Cyntaf, cyfnod ffurfiannol, mae'r papur yn ymddwyn fel athro, pregethwr, ceidwad math arbennig o ddiwylliant a gwaredwr hefyd, amddiffynwr yr hunaniaeth Gymreig Patagonaidd oedd wedi cael ei chreu yn wladfa. Mae yna gyfnod arall lle ydych chi'n gallu gweld twf neu amlygrwydd Brydeindod yn amlwg iawn. A mae hyn yn newid ar ôl rhyfel, mae yna llai o bwyslais, ond wedyn mae yna gyfnod hir estynedig o ddirrywiad, os gallai ddefnyddio'r gair, lle ydych chi'n gweld llai a llai o bobl yn cymryd diddordeb yn y papur, yn cyfrannu erthyglau, neu ar y gallu i darllen a sgwennu yn Gymraeg. Mi oedd yna papurau newydd eraill sy'n dweud wrthyn ni bod digon o ddiddordeb y dirywio, a dyna pam o'n i'n defnyddio dirywio mewn inverted commas. Y gwerinwr ydy un ohonyn nhw oedd yn trio darparu ongl wahanol i'r newyddion ac falle brwydro yn erbyn y status quo a'r establishment oedd yn rheoli a gwneud prif penderfyniadau y gymuned, a mi glewn ni mwy am hyn
yfori papur Fernando Williams, a be oedd prif sefydliadau cymuned a sut oedden nhw'n helpu'r gymuned oroesi a thyfu. Mwy o gystadleuaeth wedyn tua'r 30au, papur newydd arall y gwyliedydd, hynod diddorol eto, ac unwaith eto'n trio darparu safbwynt gwahanol, a falle mwy o cynnwys yn ymwneud â'r byd Sbaeneg y iaith, ond trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac unwaith eto, da ni'n gweld sut mae'r gymuned yn newid ac esblygu. Oedd gen I ddim amser yn y traethawd I archwilio hanes y dyn hynod ma Evan Thomas, oedd yn olygydd rhwng 1945 a 1952. Ond yn ei gyfnod o, da ni'n gallu gweld yn glir iawn y tensiynau rhwng perthyn i'r hen traddodiad Cymreig gwladfaol a dod yn rhan o'r byd archentaidd Sbaeneg iaith. Ac yn ywedig ar ôl y Rhyfel Byd Cyntaf, pan oedd cysylltiadau rhwng Cymru a Patagonia yn anodd iawn, mae yna genedlaethau o ddisgynyddion o'r Cymru sydd ddim yn teimlo mor agos at y cysyniad o Gymru, bod nhw falle yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Y cyfnod hynod ddiddorol, 1939 ni'n gallu cynnwys hwnnw yn y traethawd PhD. Ond hefo marwolaeth Evan Thomas, mae'r cynnwys greunus yn y Cymraeg a lluosog yn dod I ben. A fysach chi'n meddwl bod y papur yn gorffen fan hyn, ond rhaid I ni ddiolch I Irma Hughes-Jones. Unwaith eto, da ni wedi clywed amdani yn y cyflwyniad heddiw gan Rhiannon wrth gwrs. Roedd hi'n olygydd am bron hanner canrif, ac yn fan hyn, da ni'n gweld merched falle yn cario'r fflam ymlaen ac yn geidwad y math arbennig o hunaniaeth a diwylliant Cymreig yn wladfa. A dwi ddim yn mynd I aros y lot fan hyn, ond achos mae Rhiannon wedi siarad amdani, ysgwennodd hi I chyfraniad cyntaf i'r drafod pan oedd hi'n 8 mlwydd oed, heb dderbyn addysg ffurfiol yn Gymraeg. Felly mae hynny'n deud lot am natur yr eilwyd lle magwyd hi. A dylanwad I thad Arthur Hughes, wrth gwrs, enillodd Cadeiriau'r Eisteddfod, yr un gyntaf pan oedd hi'n 28. Yn olygydd y drafod, aelod o'r Orsedd yng Nghymru, oedd hi wedi derbyn gwobr merch amlwg Gweriniaeth yr Ariannin gan Senedd Ariannin. Oedd hi'n ddynes eithriadol. Ac hi oedd yn gyfrifol am gyhoeddi y drafod mor aml a phosib. Ar y dechrau yn defnyddio peiriant trydanol Olivetti, ac maes o law yn y 90au, derbyniodd hi Apple Mac gan ryw gymwynaswr o Gymru, felly pan oedd hi yn ei 80au falle, oedd hi wedi dysgu I ddefnyddio cyfrifiadur cyn I mi fentro I teipio ar cyfrifiadur, achos dwi'n rhyw fath o ddeinosor hyd yn oed heddiw, ond tynnu fy nhet I Irma a diolch iddi am ei chyfraniad anhygoel. Ar ôl iddi farw, mae yna gyfnod lle nad ydy'r drafod yn cael ei gyhoeddi, ond mae yna pobl, a gobeithio bod Esillt yn gwrando, dyma cyfuniad diddorol. Hogan ifanc o Gymru a dwy o Rwladfa yn gweithio efo'i gilydd I cario'r papur drafod ymlaen i'r 11 ganrif ar 20. Cyn y pandemig, roedd y tîm golygyddol yn cynnwys Laura Jones, Esillt, Ness Roberts a Rebecca Henry a Boris Thomas, sydd yn disgynydd I Evan Thomas. Oedd yn gofalu am y papur yn yr 20fed ganrif, a chyfranwyr wrth gwrs. Ac wedyn, mi oedd yna darllenwyr yn Wladfa a Chymru a drwy Gymdeithas Cymru Ariannin, oedd pobl yn derbyn y papur newydd. Be sy'n mynd I ddigwydd rwan, achos ar hyn o bryd, dydy o ddim yn cael ei gyhoeddi. Wel, pwy a wyr, ond mae wedi para am cymaint o flynyddoedd, gwir gobeithio fydd modd cario ymlaen mewn rhyw ffordd neu gilydd, falle'r ffyrdd digidol, de. Ta waith, dwi eisiau gorffen hefo rhai sylwadau am rhai o'r casgliadau. Y
papurau yma, ac yn penodol y drafod, maen nhw wedi gweithio fel dolenni cymunedol ar hyd y degawdau yn cadw'r Cymru at ei gilydd, yn creu'r imagined community, y cymuned dychymig oedd Anderson yn siarad amdanynt. A chi'n gallu gweld hynna'n glir iawn ar y dudalennau. Oedd y papurau yma yn cynnig man trafodaeth lot gwell na Twitter, fel mae Simon wedi dangos. Hynny yw, mae yna trafodaethau greunus a trafodaethau gwleidyddol yn cario ymlaen am fisoedd ynglyn â sut i reoli'r wladfa a beth ydy cyfeiriad y diwylliant a'r hunaniaeth. Mae hyn yn mor ddiddorol. Mae'r papurau yma yn portreadu'r diaspora Cymreig yn yr Ariannin, ac wrth gwrs, maen nhw hefyd yn rhan o gymuned Gymraeg estynedig rhyngwladol. Mae yna dolenni hefo papurau newydd Cymreig o Gymru, cysylltiadau ar drych, ac wedyn cyfraniadau gan pobl o bob congl o'r byd i'w darllen yn y drafod. Mae'r papur newydd yn ceidwad a lladmerydd math arbennig o hunaniaeth Cymreig Patagonaidd, a sydd yn unigryw fel mae Simon wedi dweud gyna, wrth gwrs, ac mae'n cofnod hanesyddol o newidiadau'r cymuned ar hyd y degawdau, lle mae'r hunaniaeth yma yn hunaniaeth fyw ac yn esblygu a datblygu. Maen nhw hefyd yn adlewyrchiad o hynt a helynt y cymuned yn yr Ariannin, a dyna pam mae pob ymchwilydd wedi mynd i fwrw yn hydalena'r trafod mwyn cael gwybodaeth am wladfa. Ac hefyd, gallwn ni ddweud bod y papurau newydd yma ac yn arbennig y drafod yn adlewyrchu llwyddiant mewn ymgyrch i gadw iaith a diwylliant yn fyw, a'r ffaith bod y papur wedi cael ei gyhoeddi tan yn ddiweddar iawn yn symbol o hynny. Ar yr ochr arall, falle o'r ochr archentaidd neu Sbaeneg iaith, mae'r drafod yn symbol o lwyddiant cynllun Llywodraeth yr Ariannin i gymathu y cymunedau o fynfydwyr. Ac sy'ch chi'n gallu gweld yn clir pryd mae'r cenedlaethau o ddisgynyddion o'r Cymru wedi gennym i'r Ariannin yn stopio defnyddio'r Cymraeg fel prif iaith ac yn magu yr iaith, yr arferion a'r hunaniaeth archentaidd. Felly maen nhw'n gweithio fel dwy ochr o'r un geiniog. Ac yn fwy diweddar, fyswn i'n dweud yn sicr, ar ôl y Llywodraeth Firwrol diwetha yn yr Ariannin ac ar ôl i'r Ariannin ethol Llywodraeth Democrataidd yn 1983, a trwy lwc oddi ar hynny, mae'r wlad wedi aros yn sefydlog yn wleidyddol, gallwn ni ddweud bod y ffaith bod yna papur newydd yn Gymraeg yn dangos bod yna amlddiwylliannedd, neu bod yr Ariannin yn caniatáu i amlddiwylliannedd i fodoli fel rhan o'r hunaniaethau lluosog sy'n bodoli o fewn y wlad. Mae yna lot mwy, gallwn ni ddweud, ond yn fras dyna prif neges a gobeithio. Os oes unrhyw gwestiwn, gofynnwch os gwelwch yn dda, a hoffwn ni orffen trwy ddweud diolch yn fawr unwaith eto i Bill Jones, Wyn James a Robert Owen Jones ac i Iwan am trefnu hwn. Diolch i bawb. Diolch o galon i ti, Walter, papur diddorol iawn. Oes gan rhywun gwestiwn i ofyn i Walter? Ond y gymaint o elfennau gwahanol wrth gwrs i'r papur yna. Yn sicr mae'r drafod yn dangos datblygiad y wladfa dros gyfnodau helaeth yn amlwg yn dydi. O genna i ddiddordeb yn y cyfnod 1914-1919, dwi'n cofio darllen dy draethawd di, lle mae Prydeindod yn dod yn fwy amlwg. Ac a rhywbeth arall, da ni wrth gwrs, da ni'n tueddu feddwl o wladfa'n ddwyieithog Cymraeg Sbaeneg. Ond wrth gwrs, dwi'n ymddiddori hefyd yn yr ysgol ganolraddol, mae
oedd wedi cael ei sefydlu 1907. A honno, wrth gwrs, yn ysgol dair ieithog oedd wedi cael ei ffatrymu ar ysgolion gramadeg Prydain. A wedyn, dwi'n yn siŵr, oes yna gysylltiad wedyn, wrth gwrs, rhwng y diddordeb mewn Prydeindod a'r penderfyniad i gynnwys Saesneg, ond wrth gwrs, falle fod yna gyd-destun ehangach a perthynas y Cymru a'r gymdeithas Anglo-Argentaidd sydd wedi mynd yn angof yn yr ariannu'n bellach siŵr o fod. Ond, dwi'n yn gwybod ti eisiau, oes gen ti unrhyw syniadau o ran sut mae hynny'n digwydd ac ydy hynny'n gyfystyr a troi cefna ar y gwerthoedd gwreiddiol ac yn y blaen? Ie. Unwaith eto, mae lot o ochrau i'r gwestiwn yma. Os na bach o feedback. Hynny yw, mae'n aperig bod ni'n edrych ar y Cymru yn wladfa o gyd-destun, o safbwynt yr ariannu'n, ôl rhyfelau Malvinas ac yn Nghymru yn y cyd-destun ar ôl i ddatcanoli ddigwydd a meddwl nad oedd y Cymru yn gyffyrddus hefo'i hunaniaeth Brydeinig, Saesnig eu iaith. A dyw hynna ddim yn wir yn y cyfnod cynnar yn y 40 ganrif ar 15. Oedden nhw'n rhan o'r byd Fictorianaidd ac i rai o'r arweinwyr deimlo bod nhw angen datblygu Cymdeithas Gymraeg eu iaith. Mae yna norfod bod elfennau o Brydeindod Saesnigaidd yn rhan o'i hunaniaethau nhw hefyd. Ac yn enwedig pan oedden nhw yn yr ariannu'n oedd cael cyswllt ar y cymuned fasnachol Saesneg eu iaith pwerus di hwnt yn Buenos Aires yn rhywbeth hanfodol i amddiffyn y wladfa, yn enwedig bod maen nhw'n cael trafferth hefo llywodraeth cenedlaethol yr ariannu'n. Felly, mae'n ddiddorol iawn gweld, a mae hyn yn llyfrau Glyn Williams, mae'n dod yn amlwg yn glir iawn, sut mae'r Cymru yn gallu defnyddio gwahanol hunaniaethau mwyn negodi ei berthynas a'r byd o'r tu allan, a'r hen wlad, a Phrydain, a Llywodraeth Canolog yn Buenos Aires, ac fel gwelson ni gyna a chymunedau pobloedd frodorol Patagonia. Felly, cesy'n synnu fel rhywun sydd wedi arbrofi y rhyfel y Falklands, Malvinas, o weld yr elfen Prydeinig yma, achos da ni wedi cael ein magu fo'r gysyniad bod y Cymru yn hollol wahanol i'r Saeson sy'n siarad Saesneg, ond mae'r hunaniaethau gwreiddiol yn fwy cymhleth. Ac unwaith eto, mi oedd yna carfanna hyd yn oed pan oedd Jubilee Frenhines ddechrau'r 20fed ganrif a rhyfel byd cyntaf, mi oedd yna carfanna o fewn wladfa oedd o blaid dathlu eu Prydeindod tra bod carfannau eraill yn rhybuddio nhw rhag gwneud hynny a meddwl mae rhaid i ni lynu wrth gwerthoedd traddodiadol Cymreig a Chymraeg yn ogystal na theimlo'n rhan o Brydeinig. Pryd gwnaeth John Bull rhywbeth da drosto ni am math o beth. Felly, mae'n gymleth ac amlochrog. Mae'n rhyfeddol, diolch yn fawr am hynna. Mae Lucy Taylor eisiau gofyn cwestiwn hefyd. Helo, Lucy. Mae wastad fi yn does. Dwi angen t-shirt yn dweud, why always me yn fel pwy bynnag peldroediwr roedd e. OK te, so o'n i'n mynd i gofyn, o'n i'n really, achos dwi'n canolbwyntio ar y 19th century, o'n i ddim really wedi meddwl am y wasg yn yr ungeinfed ganrif, ond oedd e really wedi bwrw fi fel y teitlau, fel y Gwerinwr el Democrata. Okay? So, oedd hynny wedi dechrau fi meddwl. Faint oedden nhw'n adlewyrchu dros y gwleidyddiaeth? Faint oedden nhw... Sorry, I'll have to say this in English. I'm too late in the day. How much did they reflect on Argentine politics? So I noticed there that one of them, Gwleidydd, this is 1929 to 1938.
did they mention at all the década infame or the military dictatorships or Peronism or anything? Oedden nhw'n adlewyrchu drosto beth oedd yn digwydd yn y gwleidyddiaeth yn yr Ariannin, neu oedden just yn mwy fel petai fel papur bro, kind of? Na, ie. Mae'r trafod yn troi yn rhyw fath o bapur bro pan mae Irma Hewster-Jones yn cymryd yr awennau. Ac mae hi'n galw am gymorth mwyn cadw trafodaethau ehangach, ond sneb i'n cameiradwy. Cyn hynny, rwy ti'n gallu gweld lot o trafodaethau gwleidyddol yn bennaf am hunan reolaeth y wladfa, ond mae yna cyfeiriadau aml am beth sy'n digwydd yn Buenos Aires ac ym Mhrydain. Ac o safbwynt y gwleidyddiaeth yr Ariannin, ni welid i'r Cymru yn beirniadu'r coup d'etat yn y 30au a'r década infame a'r hyn oll, ond mae yna tueddiadau gwrth-beronistaidd yn y 40au a'r 50au. A dwi'n meddwl, wrth gwrs, mae trafod peronismo yn yr Ariannin yn ffater cymleth tu hwnt, a dwi'n eisiau mynd i mewn yn fanna, ond oedd yn llywodraeth ond yn ffafrio gweithwyr dinesig dros weithwyr amaethyddol, neu'r... Dyw hynna ddim yn wir i raddau, ddim eisiau mynd i mewn i fanna. Ond tanlinellu gwerthoedd Sbaeneg yr iaith a chenedlaetholdeb a'r chentaidd a pabyddiaeth ar y dechrau. Felly, mae'r trafodaethau yna yn ymddangos yn y drafod. Ond wrth gwrs, hefo'r dirrywiad ieithyddol, mae yna lai a lai o pobl sy'n mentro i sgwennu cyfraniadau yn trafod eu materion felly, tra bod ti'n cael mwy o hynna yn y 14eg ganrif ar 15 a dechrau'r 20fed ganrif.